saur matua. Di huta pe hami na marhua di Balian na marmara. Na tua-tua do na mandok asa ganjang ma inna umur, maor-aor ma dohot ingkoan. Saluhutna ma hamu boru bere nami ganjang umur. Marhite tangiang nami tu adopan ni Amanta Debata, lomo uli ma dalan ni angka pangomoan. Sahat tu Sori, sahat tu Bondia, sahat tu Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan, huhut ma dipasu-pasu. Oke, jalan. Oke. Langsung ulos sonang ma. Jadi songon i ma, Paman, parjolo ma jo sian hamu. Bagian Nuaeng na gabe merah, na jolo bere, nuaeng na gabe henar. Molo na henar tulang ganjang, molo mulai bengkuang, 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 anggo na tidak bisa. Kan ala puasa. Nunga dialap ho bere boru ni tulangmu. Sian, ate, partangiangan do sude on, dohot nantulangmu, sude tulangmu, di bagasan tangiang khusus tu hamu na dua, keluarga na denggan ma ito, dohot bere, keluarga na berbahagia, ate, di jolo ni masyarakat, tarlumobi di jolo Tuhan, dison. Husungkun do halak on, di on. Husungkun do uma, husungkun si Dedi, si Jendi, dohot si Puda. Lean ma tu ito i. Atik boha mardalan i dohot lae i asa adong dolung-dolungna. Asa dibonceng ito i, ninna si Dedi. Dohot on. Ro si Sindi. Asa songon na ditiop kaka ina bagi siangku dilean ma uda. Olo. Jala mangkatai hami dohot Simanjuntak, ho parsilangmu. On ingkon hutobus do on. Kunci on, BPKB, dohot STNK. Pasahaton nami ma tu hamu, amangboru. Ia, marhite on, asa tobus hamu ma na sian na tahatai i, asa gabe dalan ngolu di Sirani dohot di Simanjuntak, pos do roha, las ma rohamu manjalo, walaupun pe dipasahat i. Dohot anggi, dohot adekmu. Jala hamu parsinabul, alus hita hita na i, asa lean hamu amplop na i tu pengantin i, lean hamu amplop na i tu pengantin i, asa dijalan tunggal i. Baik, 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 hamu persiapkan ya. Baik, hamu, baik, lama ya. Ngapa sama guru na terus hita hita i? Bunga tulang. Iya. Las ma roha ni tulang manjalo. Das semuanya. Karena mangkatai hita do denggan. I didokkon angkon dohot i. Oke, Mak. Jadi, dipasahat ma parmusik. Baen hamu musik i asa dipasahat. Jolo dulu ni si Bobo Sirani. Alasan dulu na ikan di laut. Mansai balga do roha, boi do annon sahat hamuna di jabu mandok, puji ma Jahowa ale tondingku, pardenggan basa do ibana. solu on, sehat ma ala nunga jadi parmenak. Olo, songon on be. Jadi bawa. Nunga be jadi nantulangmon be simatua. Ulang gabe sada do, amereng nantulangmon. Manang pe tong kini waktu itu, jalo bawa. Borat molo marparibadah. Borat. Molo pala sega. Borat. Jadi jaga hamuna. Unang sampe songon i da Tuhan na dua. Tangiangku, borat, pencarian tulang. Roh. marnatua-tua, asa boi ma i gabe sitiruon di masyarakat nang songon i tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Dengan asli doa itu, lewat kita hari masuk, dan jangan dulu, kita berjumpa, lalu nami, lalu nami, di sana dulu, di lalu di motor lalu las di rohamuna, na mauliate pesta i. Hai boto, hula-hulamuna, mansai las di rohanami. Alani i amangboru, ro do hami di partingkian on, ima laho pasahathon ulos tu laenami dohot itonami. Tu hamu terkhusus ma tu amangborunami, namborunami. Amangboru, sai anggiat ma tutu margonjang sian ulaon las ni roha. Tu joloan on amangborunami, molo di bagasan parsahiton, sai talus ma tutu di Tuhanta angka parsahiton sipamatangna. Asa tongtong tu joloan on, lobi pesta marria hita, molo di bagasan amangborunami, angka Simanjuntak. Na manjalo poso-poso, las roha, marria-ria hita tutu, alani i lae, dison amangboru, antong, didok ma songon nami, songon didok ni angka natua-tua i. Dangka ni hariara ma inna, pihak ni tonga-tonga. Bintang na riris ma inna tu ngoluna songon on. Sai tubu ma inna bintang na riris tu ngolu dohot tongtong. Sahat-sahat songon on ma inna, sahat ma inna, sahat ma inna las. Sai leleng ma inna ngolu nami. Sahat ma inna, sahat ma inna, sahat ma inna. Nami, nunga tung las roha nami di tingki on, na pasahat pasu-pasu hamu tu beremu dohot tubu di tingki on. Alai angka tulang, andorang so hami hata na pinasahatmu, loas hamu ma jo hami ro mandapothon hamu di si raja ni hula-hula nami saluhutna. Didok na Ndang tarlili hitam balga nami, ndang pasuha tali timbo nami, dibaen balga ni roha nami. Di manogot ni ai angka raja nami, tangkas do hubereng hami. Di na ro hamu mandapothon hami di goar hamu do parbue, parbue siriburibu. Anggiat ma pir pongki bahulbahul pasahaton. Pir ma tondi nami saluhutna, jomutjomut nang angka pansamotan. Angka raja nami, mangihut tusi, las di goar hamu do tutu marhite on. Ulos sitorop rambu, i ma dalanmu pasahathon pasupasu tu Amanta Martua Debata. Anggiat nian dipahompumu anak nami dohot pahompu boru parumaen nami, asa dapot ma i, asa giot roha ni mangihut nian. Marurat bagas tu toru, marbulung tu ginjang timbo, mangerbang tu siamun, mangarerak ma tu santiong di hata parpinomparan ni nasida saluhutna. Antong angka raja nami, molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami, dalan nami pasahathon hamu angka raja nami di tong na tuatua. Asa tahe ni parumaen i na hape di galugalu, sude hata na uli hata pasu na pinasahat.